Ног нырыккон медицинон кусӕнгарз ӕмӕ цалцӕггонд бӕстыхайыл тагъд цин кӕндзысты Тарскӕйы цӕрджытӕ. Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ дзы байгом уыдзӕн амбулатори. Хъӕуы рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы цаумӕ. Раздӕры рынчындоны бӕстыхай уал заууатмӕ уавӕры уыд. Ног медицинон уагдон ныр фӕцӕттӕ кӕны федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Сӕхи цӕстытӕй йӕ федтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Раздӕр ацы ран уыд рынчындон. Бӕстыхайыл цӕуы 130 азӕй фылдӕр. Бындурон цалцӕг та фӕстаг хатт уыд дыууӕ минӕм азы. Рынчындон уыд кӕлӕддзаг уавӕры, къултыл хъуына фӕхӕцыд. Кусджытӕ-иу дзы сӕхи хардзӕй чысыл цӕмӕдӕрты базылдысты. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ ныр уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц арӕзтады кӕронмӕ. Раздӕр нӕ уавӕртӕ уыдысты тынг ӕвзӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ кабинетты фыццагдӕр уыди сырост, ӕнӕ ремонт, стӕй гыццыл кабинеттӕ. Раздӕры рынчындоны бӕстыхай, зӕгъӕн ис, ӕмӕ иууылдӕр ахафтой. Йӕ бынаты йын сарӕзтой ног амбулатори. Ис дзы фӕндзай адӕймаджы суткӕмӕ исыны фадат. Уымӕй уӕлдай ма дзы боны стационары бынӕттӕ дӕр ис. Арӕзтадон компанийы кусджытӕ фӕнд кӕнынц куыстытӕ пъланӕй раздӕр фӕуын. Амбулатори аразынц паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ, сфидар ӕй кодта Уӕрӕсейы хицауад. Арӕзтадӕн фӕрӕзтӕ радих кодтой федералон бюджетӕй. Кусӕнгарз дӕр ӕлхӕд цӕуы уыцы фӕрӕзтӕй. Амбулаторийы цыдӕриддӕр медицинон кусӕнгарз хъуамӕ уа, уый дзы уыдзӕн. Фидӕны амбулаторийы ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс исын сӕ бон уыдзӕн Тарскӕйы хъӕуы 2800 цӕрӕгӕн. Ныртӕккӕ бӕстыхайӕн цӕттӕ у йӕ 80%. Аразджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, арӕзтадон куыстытӕ ног азы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ кӕй фӕуыдзысты. Уыцы цаумӕ бынӕттон цӕрджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.